So tabwera ndi offer iyi. Offer yake ndiyo kuti kwa amene muli ku secondary kapena muli ku primary kapena maguardian amene mmakhala mukuonera ma video athu, tili ndi offer yoti tipange ma timetable kwa ma students makamaka amene ali ku primary ndi ku secondary. So zikhala motere, mutitumizira ma subject amene mukupanga pa nambala iyi 0992320667. Ife tikupangirani timetable komanso tikhala flexible, mutiuza ma needs anu, mutiuza ma subject amene mmafowoka komanso mutiuza ma subject amene mmachita bwino komanso mutiuza chimene mmafuna mutakhala. Andinso ngati ali mwana wa ku primary mutiuza mmene mukufunira kuti mwana wanu azipanga perform. Ife tipanga ma timetable and we are more ready. It's your bro. Oh yeah, bro, basi nzabobo like tukwena upanga ma timetable. So yeah, this is just to celebrate our video number 100 pa YouTube, because pa TikTok ndiye of course ma video anapitira 100 komano pakakhala pa YouTube this is video number 100. So don't forget kupanga follow, kupanga subscribe, yeah, kupanga share video yokuti offer iso anthu ena ke yapeze. Osaiwala number 0992320667 panga ni follow Shimina Narrates.